Cuaca gini emang lagi musim penyakit ya. Anginnya gede banget, rumah jadi cepat berdebu. Tuh kan, abis nyapu langsung batuk-batuk gini. Nah, untungnya aku di rumah tuh selalu nyimpen mukotusan sirup ini. Mukotusan sirup ini tuh mengandung ekstrak daun ivy yang dapat membantu mengencerkan dahak sehingga dapat meringankan batuk berdahak loh guys. Ini tuh sirup berbahan alami dan pastinya juga udah bersertifikat BPOM. Jadi aman banget buat dikonsumsi dan pastinya tidak menyebabkan ketergantungan. Biasanya sih aku minum sesuai aturan pakai. Sekali minum pakai 1 sendok takar atau 5 ml. Ini tuh bener-bener bikin tenggorokan lega dan aktivitas jadi lebih nyaman. Iya, kalian bisa beli sirup mukotusan ini di Medicon Official Store atau di keranjang kuning aku ya.